Kuv yuav qhia peb sawv daws ua tus npej tsheb cav no na. Tus npej uas nws zoo ib yam li no mas nws khoob li no, muaj ib co mas nws khoob li no, tab sis cov khoob li no mas nws tsis zoo na, lub qhov loj dhau lawm tsis zoo na. Koj yuav tsum mus nrhiav cov es nws tsis tau qhov no ib yam li no ces koj mam li muab tus txhaum no los ua tus xab vaj ces koj mam li tshau na. Thaum koj tshau li no na, koj tshau li no ces koj tshau tau lawm lauj no ces koj mam li ua tus ntsia rau na, koj mam ua tus ntsia rau, mas koj muab tus no tshau daim ntoo thiab daim hlau no yog tib tug xwb mas koj npuj tus ntsia mas nws thiaj sib luag mas thiaj khov. Ces ua li no na, ces thaum koj tshau li no, koj tshau laib tag li no ob lub qhov no lauj no ces koj mus muab ntoo los coj los ua daim uas npej rau na, koj mus muab daim ntoo coj ua daim npej rau na. Ces hom ntoo uas koj yuav muab coj los mus ua npej no rau no ces yuav tsum yog hom ntoo tawv tawv ib yam li maib duj tej na. Yuav tsum yog maib duj tej xwb, ua lwm yam yeej khov thiab tab sis mas tsis kav ntev na. Koj caij mus av nkos tej ces koj tsuas yog caij li thaj tsam ib lub hlis tej xwb ces tas na. Tab sis yog maib duj no no ces koj caij yog tsis tshua mus av nkos, yog ntuj nag no xwb no ces ib xyoos nkaus na, daim cov maib duj no na. Thiab nws tsis muaj qhov yaig na, nws tsis muaj qhov yaig uas li hais tias yus tsis npej los nws yeej tas nws no yom, nws tsis muaj qhov ntawd na. Ho yuav cov tom tab laj no ces cov tom hab no ces koj caij mus av nkos tej ces koj txawm tsis npej los koj mus ib lwm li uas thaj tsam li deb tsawv los cov av uas cov kev uas nws tsis tau pua ya no kev av xwb ces koj mus ib lwm xwb ces los nag no ces nws yaig tag no yom, ces koj tsis tau npej los koj los txog ces tshuav daim hlau xwb na, ces nws pw heev na. Ces koj yuav ib xuv no ces koj mus ib lwm los xwb ces tag lawm, koj yuav ib xuv koj mus ib lwm los ces nws yaig tag li lawm, nws zeeg tag li lawm no ces thiaj los ua cov ntoo no rau sim no na. Ces tias koj thaum koj ua laib li no lauj no ces koj muab daim ua daim hlau thiab daim ntoo tso ua ke os, ces koj tshau laib ib lub qhov lauj no ces koj muab tus ntsia ntsia rau, ces koj khov khov lauj no ces koj mam rov qab tshau lub tom ntej no, tshau lub thib ob no ces nws thiaj ncaj os. Ces koj tshau li no tag ces koj txua cov ntsia no npuj tag li no no yom, koj npuj tag cov ntsia ob tug ntsia no rau lawm no ces koj muab ob tug ntsia ntawm no txiav tawm no yom, koj muab txiav ces koj tseg kom tuav kom khov rau hauv xwb na. Ces thaum koj ua tau li no lauj no ces koj muab txiav xwb na, koj muab txiav kom tu, koj muab txiav kom tu tseg kiag nrog lub npej xwb na yom. Ces thaum koj txua laib li no lawm no ces koj cia li kho rau xwb na, koj muab kho rau kom nws sib sim yeem kom nws npuab ti lub cas npej xwb na. Ces thaum ua laib li no lawm lauj no ces yuav li no xwb na, ces coj mus rho rau xwb na, ces coj lawm xwb. Ces qhov no ntxiv mus ces kuv ho yuav qhia txog ua tus npej pob tw na. Tus npej pob tw no mas yuav zoo li no na, ces koj yuav tsum muab tw pov tseg kom tag ib yam kuv tw no na, tw kom du du ib yam li no na. Ces tw tau li no lawm lauj no ces koj muab tshau na yom, koj muab tus nyiav xab vaj ntawm no rov qab coj los tshau na. Koj muab tshau kom muaj lub qhov hauv koj ntsia tus ntsia tuav daim yas ntawd mas nws thiaj khov na. Ces thaum koj tshau tau lub qhov li no lawm lauj no ces koj nco qab ntsoov hais tias thaum koj txiav daim yas mas koj yuav tsum txiav kom dhau lub qhov tom ntej os. Ces thaum koj tho ntawm daim yas rau hauv mas nws thiaj tsis muaj, koj npuj tus ntsia mus thiaj tsis khim no na. Ces hlais yas los nruab rau na, kuv hlais yas los nruab rau, ces hlais tau li no na, hlais tau daim yas li no na. Ces muab coj los mus nruab rau na, muab coj los mus dhos rau na. Ces yog hais tias daim yas nws ho koov, nws ho tsam kaus khoob kaus tiv tsis tau zoo no los muab cia no yom, los yog muab chais kom nws tiaj na. Ces koj muab so kom huv huv li no na, koj muab so huv huv koj mam tiv kaus rau, mas nws thiaj nplaum zoo, nws thiaj nplaum zoo. Ces koj so tau li no tag lauj no ces koj muab lub kaus, yog kaus kav xab no yom, ntawd coj los mus dhos rau xwb na. Koj muab lub kaus ntawd coj los mus tiv rau xwb na yom. Ces koj muab dhos zoo li no ces Muab piv zoo zoo li no ces koj tiv kaus no rau ces thaum koj ua laib, koj los laib li no lauj no ces nws tsis plam li os, nws tsis plam li lawm ces npaj no koj tho na, koj tho lub qhov kom ncaj ncaj lub puv ta hauv na, ces koj tshau kiag ntawm daim ya mus ces tshab plaws rau hauv lub qhov ces koj ntsia, koj txua kiag ib tug ntsia los npuj kiag rau na. Ces thaum koj tshau laib li no los no ces koj pom muab ob lub qhov no viag ces muab, npaj no ces muab ntsia los ntsia rau na, ntsia kiag lub qhov lawm hauv ntawd. Ces ntsia kiag tau li no ces khov kho ces koj muab txiav no na, ces thaum koj txiav tag no los no ces yog tuab zog lawm no ces koj yuav laib muab cia kom es nws nyias, thaum koj ntxig mus rau hauv lub nws no log hauv mas thiaj haum na. Ces koj yuav tsum muab kho kom zoo rau no yom, muab kho kom zoo rau kom tus rau. Ces koj muab qhov ntawm ob tug ntsia ntawd ua kom nws xis xis yoov rau. Ces npaj no ces koj kho ob sab ntug rau no yom, kho ob sab ntug rau kom nrog daim uas tooj uas los yog daim npej hlau hauv sib sib txig na. Ces npaj no ces muab nyom ces koj rau kom laib thoob plaws tag nrho kom muaj cov kaus khov khov na. Ces thaum zoo li no ces yog yus rau kaus rau na yom, yus rau kaus rau kom nws nkag mus rau hauv plawv tib si na. Ces nws khov heev na yom, nws khov khov ces yus mam li muab kho muab cia los yog muab xuas riam hlais xwb los yeej tau na yom. Xuas riam hlais xwb los yeej tau, nws yog yas xwb ces koj xuas riam hlais xwb los yeej tau na. Ces thaum zoo no ces koj muab ua tau li no ces koj nyom koj muab riam ntxig los nws tsis tawm li os, nws tsis tawm li, nws tsis plam li os, nws khov khov li na, nws khov khov li, koj muab nyom los nws tsis rua los li na. Ces yog thab mab das xwb ces nws yeej khov li na. Ces thaum ua laib li no lawm no ces koj ntsia lawv cov ntsia no khov lawm no ces koj sab tom no los koj yeej ntsia laib khov khov na yom, nws yeej nplaum tuaj khov khov li no na. Kaus yeej khiav thoob tas ces yeej khov khov na. Ces npaj no ces kho rau xwb na, muab kho rau kom sib txig xwb. Ces kho tau rau sib sib txig li mus lawm no ces coj mus ntsuab rau xwb na yom, coj mus ntsuab rau hauv tsheb, ntawm tsheb xwb na. Ces cov yas, cov npej yas no no mas nws zoo ib yam li npej tsheb loj na, nws thaum koj ua laib cov npej yas no rau no ces thaum koj muab ntsuab rau koj lub tsheb ntawd ces koj tsuj ces nws zoo li npej tsheb loj lawm os. Zoo li koj tsuj npej tsheb loj no nws noj phom phom thiab koj tsuj zoo nkaus li twb tsis tau ti hauv na yom, twb tsis tau kawg tab sis mas nws twb noj muaj muaj ceem lawm na, nws twb noj muaj muaj ceem lawm no na. Ces koj yuav tsuj kom hnov tawv kiag li, tawv tawv tsis mus ib yam li daim uas ntawm hauv ngas los no ces nws tsis muaj qhov ntawd na. Tog txij tawv no ces nws log yeej uas ruaj nrees npaum nkaus li txheem pob zeb xwb na yom. Ces npaj no kuv coj los nruab rau na yom, muab tus npej ntoo los nruab rau, rau qhov tias no mas kuv yeej ua npej ntoo xwb tab sis mas kuv ib sab ntawm no ces thaum kuv ua ces nyias zog me me no yom, nyias zog me ces kuv rov qab ua daim uas tshiab no coj los mus hloov daim uas nyias zog ntawd na. Ces kuv rov qab muab coj los mus nruab rau na yom. Ces daim uas qub ntawm no kuv twb caij caij no lawm no ces kuv twb caij tau ib lub hlis no, caij tau ib lub hlis no li na, kuv twb caij pais tej kev nkaus nkaus, nej sawv daws pom lub tsheb no mas nej yeej paub hais tias kuv mus txoj kev phem li cas na yom, mus txoj kev nkos npaum li cas, phem li cas, muaj pa hawv npaum li cas na. Ces nws twb tsis yag li no yom, nws twb tsis yag li, nws tseem zoo li no xwb na, nws tseem zoo li no xwb, no yog npej maib dus na. Ces kuv muab daim tshiab uas kuv txua tuab zog coj los mus dhos rau na, coj los mus dhos ntxiv rau daim uas sab sab tod na yom. Ces sab uas nyias zog no ces kuv muab thau tawm na yom. Ces tham li ntawd qhia rau peb sawv daws hais txog ntawm tus npej taub hau no. Ces npaj no kuv nruab rau na, kuv nruab rau ces kuv mam li nruab tus npej pob tw rau peb saib na yom, thiab qhib tus npej pob tw uas kuv twb muab nruab hauv, kuv twb caij caij los lawm na yom, kuv twb caij ntau ntau hnub los no lawm na. Saib nws ho zoo li cas na, saib nws puas tev lossis nws puas muaj qhov rua pob los yog nws puas muaj qhov zoo li cas na yom. Rau qhov tias kuv twb sim ib sab mas kuv txua ob tug ntsia rau lawm, tab sis mas ib sab no mas kuv tsuas yog tiv kaus thiab kuv muab tho lub qhov xwb ces kuv tsis ntsia tus ntsia rau li no na. Ces kuv thov loo sab ntawd saib nws zoo li cas thiab nws puas xam maj tev no na yom, nws puas xam maj tev tev no. Ces npaj no kuv muab los rau peb saib na, muab rau peb saib. Ces ntawm Sab no ces nws tsis tev no yom, nws tsis tev ces kuv rov qab muab nruab rau no yom, rov qab muab nruab rau. Ces npaj no nruab tau zoo zoo lawm na, ces nws yog ib qho tias yeej ok kawg nkaus li. Sab tod, sab kuv tsis ntsia los nws yeej tsis tev thiab no yom. Ces npaj no kuv muab sim rau peb saib no yom, muab sim rau peb saib hais tias nws puas noj npej zoo no yom, nws puas noj npej zoo. Thaum koj nruab rau no cov yas no mas koj nruab rau no mas nws muaj qhov, thaum koj npej mas muaj qhov nrov qeb no ib yam li tsheb loj los yog ib yam li thaum yus lub tsheb uas nws npej tas no na, npej tas es nws noj qhov hlau ntawm no yom, los yog tias tshiav qhov hlau ntawm na, ces nws nrov qeb no ib yam li tsheb loj na, nws muaj qhov nrov ntawm no yom.